Orsamentu Ensinu Superiór tinan 2026 aprovadu ho prioridade ba rekursu umanu no kurríkulu. Iha debate OJE tinan 2026 iha faze espesialidade iha Tersa ne'e, deputadu CNRT Mateus da Cruz destaka nesesidade atu fó prioridade estratéjiku iha dezenvolvimentu ensinu superiór. Deputadu ne'e hateten, UNTL presiza atensaun espesiál iha área rekursu umanu, tanba tinan barak ona dosente balun sei kontinua kontratadu no kurríkulu iha UNTL ne'ebé agora tuir preferénsia Europa nian, enkuantu Timor-Leste presiza ajusta ba padraun ensinu ASEAN mós. Ensinu superiór, liuliu atu liga liu ba pilár tolu ne'ebé importante tebes iha ensinu superiór, ida mak rekursus umanus, kurríkulu, no mós infraestrutura ne'ebé ke bele responde ba ensinu de aprendizajen. Tanba agora daudaun ita tama ona ba iha ASEAN. Hanoin katak Ministériu Ensinu Superiór mós tenke haree ona, tanba agora daudaun ita kurríkulu ba rekursus umanus, liga liu ba Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, horisehik mós sira halo ona 25 anos de ezisténsia Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Tanba ne'e hanoin katak rekursus umanus ne'ebé sempre universidade sempre hakilar beibeik. Hanoin katak foin lalais ne'e iha audiénsia mós ami ho UNTL mós ami hetan profesór kontratadu de'it kuaze silu lubuk ida, ne'ebé ke seidauk, inklui mós dekanu fakuldade ida ke direitu, ke to'o agora mós sai profesór kontratadu ke tinan barak nia laran ona. Hanoin liga ba rekursus umanus nian. I tuir fali ba iha pilár ida segundu mak kona-ba kurríkulu. Kurríkulu ne'ebé ke agora daudaun ita adota daudaun kurríkulu ne'ebé ke utiliza UNTL ne'e, kurríkulu ne'ebé ke ita, kurríkulu Europa nian, ECTS, European Curriculum System. Hanoin ida-ne'e tama liga ho ASEAN. Oinsá ita atu kompete mós merkadu ASEAN nian. Liuliu ba ita-nia rekursus umanus sira-ne'e. Ita mós lakohi katak depois de integrasaun ba ASEAN, ita-nia estudante sira, ita-nia joven sira sai ba eskola be kleur. Maibé ita mós oinsá preparasaun kurríkulu ne'ebé ke di'ak para depois joven sira seluk mós bele mai kompete iha merkadu, ou bele mós bele mai eskola iha Timor-Leste. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo esklarese, UNTL iha orsamentu ona atu kontinua halo rekrutamentu, maibé parte husi prosesu administrativu mak sei pendente. Kona-ba kurríkulu, Timor-Leste adotadu padraun nasionál no internasionál. Kurríkulu ida ne'ebé ajusta ba ASEAN, no mós ajusta ba CPLP nian. Ha'u fó ezemplu de'it, ita-nia estudante sira ne'ebé eskola iha Kuba, wainhira sira fila fali mai, sira atu bá foti espesialidade iha nasaun sira ASEAN no CPLP labele. Tanba ne'e mak kurríkulu ne'e ita hadi'a nafatin, ita kontinua hadi'a, i ha'u ko'alia mós ona iha Ministru Ensinu Superiór Indonézia nian, karik sira bele bá eskola kontinua sira-nia espesialidade iha Indonézia, sira tenke tinan ida ko'alia fila fali, hafoin sira bele kontinua sira-nia espesialidade, tanba kurríkulu ne'ebé adota husi Kuba ho ASEAN ho CPLP ne'e la hanesan. Tanba ne'e mak esforsu ne'e ami halo hela. I kurríkulu kontinua ita hadi'a. Kona-ba infraestrutura, ha'u hanoin governu iha subvensaun públika ne'ebé fó ba instituisaun privadu sira. Uluk ita fó ba sira ho hadi'a sira-nia infraestrutura, mas ohin ita iha 2025 no 2026 ne'e ita fó ba buat tolu de'it. Apoiu ba profesór, apoiu ba estudante, no mós apoiu atu sira bele kontinua reforsa lian portugés. Iha ámbitu diskusaun ne'e, Parlamentu aprova mós orsamentu 2026 ba ensinu superiór ho montante millaun 6,26, iha ne'ebé orsamentu ne'e fó prioridade ba funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál, inklui jestaun administrativa, kurríkulu no kualidade ensinu, peskiza sientífika, inovasaun, prezervasaun patrimóniu kulturál, bolsa estudu no apoiu ba estudante sira. Adriano Verdial, Agostinho da Costa, GMN.